Adi kami yana ha Ulot River. Masakay kami hin torpedo boat ride. Ngan may-ada ko upod yana nga AFAM. Why, how come you are here in the Philippines? The reason is only my super nice wife. And I love the Philippines. I like to stay forever here. I have a, You have your wife? Yeah, and a brother-in-law. The brother-in-law he is talking about is me. Yeah, yeah. Yeah. This is the AFAM of my sister. Correct. Okay, so we will ride torpedo boat here in Ulot River. Do you understand my English? Yeah, of course. Yeah, my English is Carabao. Carabao, Kinarabao, Carabao. We call it Carabao English. Okay, what's your name again? Francisco. Francisco, and you are from? Austria. Austria. Yeah, Austria is Europe. Austria is the place of Arnold Schwarzenegger. Yeah, and Mozart. And Mozart. It's a neighboring country of Germany and Italy and Switzerland. Also Hungary and Czech. It's a very small country. Population is only 9 million. It's interesting. Oh, idol, idol. Anhit mga idol dinhi. Idol. Shout out. Shout out. Out Canards. Shout out. May-ada kita bisita nga AFAM. Ano, maaram ka mag-English? Tagusa la. Diri nauubos. Diri nakukumpleto. It ngaran hini nga akon sangkay, it ngaran hini hi Tol. Kay ano nga Tol it im ngaran? Kay Pungkol. For short, Tol. Pwede. Francisco, do you know that one, that one? I think it's coconuts. Coconuts? I don't know. Yeah, but do you have an idea why they have that coconut? No, I don't know, really. Okay. They will use it like a firewood. Aha. Like a firewood and used for barbecue. It's very Charcoal. Yeah, yeah. Charcoal. It's very good for the flavor, for the taste. Huh? Yeah. Yeah. I am lost with the English. It's charcoal. Okay. Yeah. So let's go. The name of my friend, that one is Poots. My name is Col. Tulfo. You call him Col. Col. For sure. Col. Col. Pungkol. And this one is? Tour guide, tour guide. Tour guide, your name is tour guide? Freddy. Huh? Freddy, sir. Ah, Freddy. Fred, for sure. Freddy. What's your name? Oyong. Oh, Oyong. So with us is Oyong, Freddy, and Col. Okay. Pagkatapos hin mga 30 minutos siguro nga pagbiniyahe han torpedo boat, inin, adi na kami ha dinhi point. Asya dinhi hiton katapusan hiton ride. Yadto na it AFAM hit ak bugto. Ginaatakbay kay makuri na makapitad. Waray pa damin ka mag-sweet, eh. Waray ka mag-sweet. Ada, ginaatakbay na, eh. Maluya na didto tuhod. So it's better. It's better not to wear the slippers. How was our boat ride? Now I'm 4 months here. It was the absolutely highlight in the 4 months. This ride? The boat ride, yeah. Okay. I was surprised. Pinakaupay dinhi. I was really surprised. Okay. Did you enjoy it? How was it? What is the experience? Okay. Yeah, I'm a little bit afraid. Okay. I'm scared a little bit, but I enjoy it very much. Oh. Thank you, thank you, thank you. Are you going to swim? No. No. So we'll just have. But it's hard to arrive the place, huh? It's hard for me. So we will just have a picture taking. If you like, I swim. Yeah. No. No? If you like. Yeah, I like it. Okay. Yeah. Asya ini it AFAM. Mapahirayo la anay, adi la anay, pero hirayo kay aton la anay paglilibaken. It sadto nga akon bugto. Maaram kamo, iton nga akon bugto, urit hin kuri an gin-agian nga kinabuhi. Inin may-ada it hiya duduha nga anak nga maupay na la an usa nakatrabaho na, bag-o pa la. Pero waray pa sweldo, salit diri pa nakakabulig. Yana, may-ada hiton an iya usa nga anak nga lalaki, naeskwela hin college. Hiya kit nagbibinayad hit tuition hiton, pati allowance kay waray man hin kuri it kinabuhi. Maupay na la nga yana, nakatiri hin AFAM. May-ada na hiya yana AFAM. Medyo okay na yana it iya kinabuhi. Nakapalit na hin bag-o nga auto. Nakapalit na yana hin bag-o nga auto. Salit kumita ngani kamo hin auto nga akon gingiginamit, bangi kamo hinganiri nga akon iton auto, ha? Diri iton. It tag-ada hiton nga auto, it yadto nga akon bugto nga may-ada AFAM. Kagab-i, kinita ko it hira nga duduha, nagdidrawing na hin ira dream house. Salit, sigurado, magkakamay-ada daman it hira bag-o yana nga balay. Maupay daman ngay-an it nagkakamay-ada hin bugto nga may-ada asawa nga AFAM. Kay natatapsikan hit mga buenas. Yana may-ada hira bag-o nga auto. Nakakagamit man daman ak. Magpahimo pa ngani it hin balay, sigurado makakaukay daman ak hiton. Na, sigurado magluya na it mga tuhod hini nga AFAM. Ginkakaraptan nangin nalusad. Uring kaswerte it sadi nga bugto, nakasawa ini nga AFAM. Maupay kunta kon mag-iiha ini hira nga duha. Asya la it problema hini bangin magbulag diretso. Ginaaralalayan, no? Daka det tipada hini. Sigurado hini. Asya nga ginbuburubligan. Isa na namang. You repeat after me. Isa na namang. Pamilyang Pilipino. Pamilyang Pilipino. Okay. You say, pamilyang Pamilyang Filipino. Ang naiahon. Ang naiahon. Ang Ang guway hin ahon. No, ang umahon. Ang Umahon. Ang hamon. Umahon. Isa na namang Pilipino ang umahon. Ano hamon? Sa kahirapan. Sa kahirapan. Sa kahirapan. Sa kahirapan. Okay, you jump now. Mabuhay! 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 Mabuhay ang Pilipinas!